Nika onca di teno senatkaranê hewlo danîm naskerdene sima rê. Ay ra jûyê rubayîyê Omer Xeyyamî çarnayî zonê ma. A veten û vilakerdena perloda kultur û edebîyatî, perloda Ma, Ma dergisi de emek dana. A jû televîzyon de programê şemîgi virazena. A seba ke zonê ma pay ra vindero, dana pêro, xo ver ro dana. Des beçikanê ay de des hunerê xo estê. Hemi kî zaf çusta, zaf gurîna. A bîni kî jû çêneka de 18, 19 serrî ya, Hollanda ra wa, zonê ma de kilamû vana, zonê ma cencanê ma ra daha rind, daha rew musena, taynanê ma ra rindek qeşî kena. Hurêndîya ma ra a dana xo ro, vana zonê sima memiro. Heya, nika vendanîme Gule Mayêra û Nadia Visser. Ömer Hayyam'ın rubailerini Zazaca'ya çeviren, Ma adlı Zazaca Kültür ve Edebiyat Dergisi, Şemîgi adlı televizyon programı ve söylediği türkülerle dilimizi ayakta tutmak için direnen Gule Mayera ile dilimizin yok olmaması için onu öğrenen, öğretmeye çalışan, Zazaca söylediği türkülerle bizi onurlandıran ve bize sorumluluklarımızı anımsatan Hollandalı sanatçı Nadia Visser türküleriyle sizlerle. Wes û war be. Sima pêro pîya rîna xêr amê. Ma nika sima rê kilamo vazîme. Nika Gule sima rê Hewnê Dîna vana. Pîran ra, Çewlîg ra, Sêvaz ra, Gimgim ra, Erzingan ra, Erzurum ra, cêr ra, cor ra, na het ra, a het ra, qomo ke îta de dîyo arê, sima pêro xêr amê, paynê ser û çimanê ma ser o hêne amê. Sînan bi Eylema xeylê ma goynayî. Wastena ma o a ke goynayîsê înu, binê goynayîsê înu de memanîme. Gerra gosanê sima tayê bicîme wazeme ama înşallah hên kenîme. Xora Nadya va ke saba Nadya, ma zonê xo ra zaf hes kenîme. Ma hurdimêna kî zonê xo ra zaf hes kenîme. Se beno wayîrê zonê xo vecîme, hendê Nadya, hende qesa ma. Ma ki na lamba pey ya kerîme. Ez na hetê pey bivênî. Teyna nîyê ki na virnî de niştê ro înu vêno. Hetê pey de qe kes nêaseno. Ya jü şaw sote çin ya talî asena. Arka lambaları açabilir miyiz? Işıkları.